Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us, repenting sincerely of our sins. We ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Destined
please kneel? Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for her mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by Love- frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by your loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work
by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of these world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by your hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful
for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata. Amang makakaman, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot nin sarong Anonymous, for the gift of life of Edison Masip, dulot ni Yani Padilla and family. Pasasalamat, dulot ni Immaculate Dolls Berinia, Gigi Buhatin, Chona B. Paglinawa. For the gift of life, dulot ni Maria Ines Mayor. Special na kagadan, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For safe travel, dulot ni Bong and Jing Gapayaw. Special na kagadan, dulot ni Rosa Tangli, Christian Jenson Tanyada, Jacqueline Rose Tanyada, Gigi Buhatin. For successful spinal surgery of Arnel Andal, dulot ni Maria Corazon Andal. For successful procedure and fast recovery of Virginia, dulot ni Marge. Special na kagadan man, dulot ni Rene and Lou Baldo and family.
para sa kapayngaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Jose, dulot ni Neil Fali, Chanki, Lourdes, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Julianito, dulot ni Tess D. and family, Jose Rodolfo, dulot ni Maria Rochelle Masinas and family, Herman, Gloria, dulot ni Mr. and Mrs. Renato Monreal, Ditas, dulot kan Colina family, death anniversary of Florentina, para man sa kalag ni Honesto, dulot ni Mr. and Mrs. Johnny Lutaw and family, Delia, Rodrigo, dulot kan Balonso family, Tirso, dulot ni Dr. Jean A. Mirandilla and family, Mesalina, dulot ni Marichu Nahe. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito nan awit sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sagaran ka nama, kan aki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Enot, aldaw na Miyerkules, kaya kita sarong komunidad, digdi sa parokya, nagtataong ondra, asin nag-aarang sa satuyang mahal na ina, si Nuestra Señora, nindanay na pagtabang, our Mother of Perpetual Help. Ikadua, ngunya na aldaw sa tuya pong ginigirumdom ang memorial ni Santa Ines, Virgen, asin martir. Nagpapahiling sa tuya asin nagpapagirumdom kung kurano dapat ang sa tuyang paghingowa na isabuhay po ang sa tuyang pagtubod. Maski sa St. Agnes died at the age of 12. Dahil pinaglaban niya ining pagtubod na igwa kita. Ikatulo, ngunyan, igwa manin Ines na nagsaselebrar ngunyan kan sa iyang kumpleanyo. Birthday ngunyan ni Ate Ines. So, makisumaro man kita sa iya sa pagpasalamat sa mahal na Diyos sa grasya nin buhay. Ngunyan, bidbidon tapo ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamimbi kita. O Diyos na makakamhan sa paman na nagpili kan mga maluyanin kinaban,
Tanganing ribungon ang mga makusog, kaugaying warasan, na kaming nagseselebrar kan pagkamundag kan sa imong martir na si Santa Ines, mag-arog sa iyang danay na pagtubod, uli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa enot na libro ni Samuel. Si David nagtaram ki Saul. Dai mahandal an si Isay man, huli sa Filisteo. An sa imong uripon maduman asin makikilaban sa iya. Alagad nagsimbag si Saul. Dai ka makakaduman sa pakilaban sa Filisteyong iyan. Huli ta ika aki panggayo, mantang siya dati nang mandirigma, puo na aki pa siya. Nagsimbag man si David, an kagurangnan na nagligtas ako sa mga kuko ni leon asin kan uso, iyuman an maligtas ako sa mga kamot kan Filisteyong ini. Nagsabi si Saul, lakaw asin ibahan kalugod kan kagurangnan. Kinuha ni David an sa iyang sugkod. Puminili ni 5 gapo sa sapa asin ibinugtak sa iyang supot. Bitbit ang lampitaw, nagpasiring siya sa Filisteo na si Goliath. Nagraniman ki David ang Filisteo sa hurihan kan nagdadarakan sa iyang eskudo. Pagkahiling sa iya kan Filisteo, pinagnisihan siya, hulit si David akion pa. Bulaw ang mga mata asin magayon ang tindog. Ang Filisteo nagsabi, ano ako, ayam, tamay darakam pamakol? Asin pinagmaldisyon si David kan Filisteo sa ngaran kan sa iyang mga Diyos-Diyos. Asin nagsabi pa, madya digdi, asin itatao ko an sa imong laman sa mga gamgam, sa kahiwasan asin sa mga hayop sa kalantadan. Si David nagsimbag, ika makilaban sa ko daraan minasbad, asin an garod patinhamo, alagad ako malaban sa imo sa ngaran ning kagurangnan, Diyos kan mga hukbo ni Israel na sa imong pinag-ulog-ulog. Itatao ka ngunya ning kagurangnan sa sakuyang kamot, papasukuon ta ka, asin pupuguton ko an sa imong payo. Ngunya na aldaw an sa imong bangkay, asin mga bangkay kan mga Filisteo, itatao ko sa mga gamgam sa kahiwasan asin sa mga hayop sa kalantadan. Tanganing makaisi ang bilog na daga na igwan ng Diyos sa Israel, asin tanganing makaisi ang gabos na banwaan na an kagurangnan nagliligtas, huli sa minasbad asin garod, huli ta sa kagurangnan an ralaban asin ta itatao niya kamo sa sakong mga kamot. Dangan ang Filisteo tuminindog, nagrani sa paglaban ki David, asin initulos man na duminalagan sa pagsabat sa Filisteo. Ilinaog ni David ang kamot sa supot, kuminuanin sa ronggapo. Ilinampitaw asin tinamaan ang Filisteo sa angog. Ang gapo nakalagbas sa angog asin ang Filisteo napukan. Siring kaiyan, pinasuko ni David ang Filisteo. Sa lampitaw, asin sa gapo, asin ginadan niya ang Filisteo, daing gamit na minasbad. Dangan duminalagan si David, asin binatayan ang Filisteo. Binunot ang espada kaini na yaon sa sarongan, asin pinugutan nin payo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag umawon ang kagurangnan, sakong sinasarigan. Pag umawon ang kagurangnan sa kong sinasarigan. Pag umawon ang kagurangnan na sakong gapo, na nagtukdo kan sakong mga kamot sa pakilaban,
kan sa kong mga muro sa pakiiwal. Pag umawon an kagurangnan sa kong sinasarigan, Sa kuyang pailihan asin kalasag, sa kuyang parasurog asin paraligtas. Kalasag na sa kong sinasarigan, pinapasuko niya ang mga banwaan. pag umawon an kagurangnan sa kong sinasarigan, O Diyos, maawit ako sa imo nin bagong awit. Aawiton ko an sa imong kaumawan sa lira na 10 an kwerdas. Ika ang nagtatao nin kaligtasan sa mga hadi. Nagtubos ki David na sa imong oripon. pag umawon an kagurangnan sa kong sinasarigan, an pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihon mo, O Diyos, nagdadamugan mo sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Paglukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Giraray sa Jesus naglaog sa sinagoga, asinigod manin lalaki na tuog ang takyag. Ang mga Pariseyo nagmamasid sa iya kung baga ang lalaki bubulungon niya sa aldaw na Sabado. Naghahanap sindanin ikakasumbong laban sa iya. Sa lalaki na tuog ang takyag, si Jesus nagsabi, tindog sa tahaw. Dangan naghapot sa mga Pariseyo, ano ang tugot? Nagibuhon sa aldaw na Sabado, magibonin marhay o magibonin maraot? Pagligtas ni buhay o paggadan? Dahil sinda nakasimbag, ikinamundo ni Jesus ang katagasan kan sa indang mga puso. Asinaanggot sa inda, sinabihan niya ang lalaki, unata ang sa imong takyag. Inunat asin ang takyag, narahay. Tulos man sana, pakanluwas sa sinagoga, ang mga Pariseyo nakipagkita sa mga Herodiano. Asin pinag-ulayan kung paano ninda ikapagadan si Jesus. Mga tugdan kong namumutan ang marahay na bareta kan kakurangan. Pag umaw sa imo Kristo, Good morning po. Smile. Mag-SMB muna tayo. Smile muna bayan. Yan. Tabi daw kimagayon na smile ang sa imong kataid. Yan. Kasubago kaya nagpupuon sumisa, garin nakasirimangot ka mo, garin magabaton, parang suiba, pasan ko ang daigdig. Yan. Birthday baga ni Ate Ines, so dapat naka-smile kita na may mapa-ice cream pagkatapos kan misa. Yan. Pinagsaselebrar ta po mo niyan ang, sabi ko, memorial o kapiestahan ni Santa Ines. Midbid ta siyang maray kitang mga taga-Digdi sa Albayta. Siya si Saint Agnes. Yan, si Santa Ines. Ano ang relasyon digdi sa Ebanghelyo kan buhay ni Santa Ines? Kung isipon ta, igwanin sabihon ta link or connection. So naging agi-agi o buhay ni Santa Ines, tapos digdi sa ipinahiling na kusog buot kan sa tuyang kakurangan na suwayon kung ano man prohibisyon kay itong panahon ang magbulong sa aldaw na Sabado. Lalong-lalo na idinulok sa iya ining lalaki na may tuog na takyag. So siguro sa present parlance, ining mga halimbawa na stroke na dahil na natatanos ining sa iyang takyag. Si Santa Ines, enot sa gabos, kung hihilingon ta, pwede ko ta nagsilensyo na sana siya, nag-adjust siya sa gusto kay itong panahon, kan mga nagpagadan sa iya, itong tigsasabi na just going with the flow, pero dahil niya po yan ginibo. She chose what was right, kung ano ang tama, not what was safe. Kaya nga ni, kung hihilingon nido, i-check po nido ang ordo,
si Santa Ines po, tingko-consider na patroness of Christian virtue, lalong-lalo na when confronted by political and social violence. And so she died at the age of 12. Imagine, 12 years old. Handa siyang idusay an sa iyang buhay, sa ngaran kan pagtubod. Ang sa to man nakagurangnan, kung hilingon ta, parehas man na kusog buot or isog ang ipinahiling niya, maski nga ni nagkukontra o pinaghahanapan na nga ni siya nin rason, tanganing ikapagadahan, tanganing mabayular niya sa na itong law on Sabbath, ang pagbulong sa aldaw nin Sabado. Pero ginibo man girare ito kan kagurangnan. Parehas po sinda, kung hihilingon ta, ipinahiling na an tunay na pagkamuot minasayuma. Sabi kayan, it refuses to be paralyzed by fear, by opinion, or rigid thinking of other people. So anong mga magayon na leksyon na pwede tapong mano dan digdi? Number 1, magpadagos po kitang magibuning karahayan, maski nga ni ang iba mamimisinterpret ano sa tuyang ginigibong karahayan. Bako gabos na karahayan na tingigibuta ikinakaugmakan iba. Ang ibang karahayan kay ni pigihiling ninda, tig-question ninda, dahil ta para sa inda, iba ang sa imong motibo. Iyo baga, kang Christmas na naukasananin mga goods, igwa na tulos nag-joke sa iya, sa imo. Galing nga mga kandidato ka. Diba? Not all goodness. There are moments when kindness will be questioned, helping, forgiving, standing for what is right may not earn applause. But tigahagan sa tuya, arog kay Santa Ines, asin arog sa tuyang kagurangnan. Let us love and show kindness anyway. Sabi kan sa rong kasabihan na nabasa ko, hindi lahat ng uso ay tama. At hindi lahat ng tama ay uso. So let us love anyway. Second, bantayan tadaapuan sa tuyang mga puso na dai maging tuog. Ining lalaki, totoo, tuog so sa iyang takyan. Pero mas malala so pagkatuog kan puso kay ining mga Pariseyos, asin mga eskribas. Kuminsan ini ang nakakapatuog, asin nakakapatagas kan sa tuyang puso. Ang inaapod tang pride, resentment, stubbornness. Ini ang kausa kan katagasan kan sa tuyang puso. Day taman dugod-tugutan na maging siring ang puso niya to, tuog, asin matagas, kaining mga Pariseyos na sa tuyang nadangog sa satuya pong Ebanghelyo. Pangtulo, ang pagtubod palan po, dainin edad, day ibig sabihin na aki ka pa, day ka pwedeng magpahiling kan sa imong pagtubod. Young or old, faith is never too early or too late. Si Santa Ines, pera po sa edad niya kang nagadan siya? 12 years old. Kung isipon, nagpapagirumdum po siya sa tuya, that holiness is not about age. Saka na ngaya ako masimba, saka na ako masa Diyos kung gurang na ako. Ngunyan ngayang aki pa ako, enjoy ko na ang buhay ko. May sarong parokya akong nadistinuhan. Dahil ko ini malilingawan, kan tig-irimbitaran ko sa mga kaakian, mga kahobines na maging aktibo sa parokya. Ang simbag po sa kuya, saka na ngaya padre, pag-arog na ngaya edad mi ki mama, uroal daw na ngaya ko masimbang. Kunyan ngaya, dahi nango na. Dahi pong edad ang pagtubod. Iyan ang pagirumdum sa tuya kan sa tong kagurangnan, kan sa tong celebration ngunyan, a young person can teach courage. And an older person
can renew it. Arog kan tigigibo, kan kadaklan sa tuya. One last point. Ang mga lay, ang focus or tutok ka ini, na iyo madara po kita sa pagkamo. Bako na salidahan kan mga lay, na sa tuyang pinagsusunod, arog digdi sa kaso kan Ebanghelyo, ining Sabbath law, salidahan ka ini, ang pagkamuot na dapat igwa kita sa lambang saro. Daipig bayular kan sa tong kagurangnan ining inaapod na Sabat. In fact, dinara niya ining lay manunungod sa Sabado sa kapanoan. When rules stop for us from doing good, something is already wrong. Yan. Dahil kang kasusunod kang lay na uulang kita tanganing mamuot, bako na tama iyan, na lay iyan. I'll give you one example. May lay minister ako kayo, nag-usip sa kuya. Dengaya ako padre nakaserve. Bako digdi sa St. Jude ha. Baka mamidbida nindo. Dengaya ako nakaserve. Ta sukataning ko ngaya sa harong may hilang suaki. Dengayang masugo na magbakal kibulong sa butika. Kundi ako man sana. Sabi ko sa iya, congratulations. Nakuha mo sa tunay na kahulugan kang lay. Sometimes, pisayumahan ta dahil sa sarong totoo, may sarong importante as in obligasyon na dapat kitang gibuhon o may sarong lay na dapat kitang sunodon, ta 8 o'clock dapat ma-serve siya sa misa. Pero dahil niya ito nagibo dahil sa sarong mas halangkaw, as in mas importanteng obheto, as in katuyuhan, iyo ang pagtabang sa iyang kapwa. So hagadon ta sa kagurangnan, as in sa intercession man lugod ni Santa Ines, magkaigwaman kita nin siring na isog nin buot, as in siring na pagtubod. Tanganing kita maging instrumento kan sa tong kagurangnan na magpahiling kan siring na pagkamuot sa kinaban, as in sa tong komunidad sa tahaw kan pagkontra, as in sa tahaw kan mga pagbalo. Amen? Sa ngaran ka na maagi, as in Espiritu Santo. Amen. Umawon ka kagurangnan, Diyos na po sa nakamatan mi na may kumagandagasin sa muyang kapagalan. Tulad niya po sa magpamibig kamaw mga tugang, tanganingan sa ko, asinal sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya taw asin kan bilog niyang banal na Kagurang na simbahan. namimibi kami ang mga atang na dinudulot mi sa kafiestahan kan paladan na si Santa Ines. Mahimong maako mong gayo sa imong grasya, siring na ang pakilaban sa iyang pagsakit sa imo nakapaugma. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulitaan dugong pinabulos kan palada na martir,
na si Santa Ines, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran sa pag-arog ki Kristo. Nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Kaya kaiba kan mga bertudes, kan kalangitan, padagos kaming nagsaselebrar sa imo sa daga, deng tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit as sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kakurangnan ni kanang gadan banal, burabulin ka boss na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kakurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugaring niyang buot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom, kay ni tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa god na ika magdatong. kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkakadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos. Kaibahan si Santa Ines, nakaintupan, nakapagayagaya sa imo, magkanikong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya. Asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos nakagalangan, asin kamurawayan sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom,
asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang Amen. katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa tiya espiritu. pong ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Daan na buhay
Mamipi kita. O Diyos na nagkorona sa paladan na si Santa Ines sa mga banal, hulikan duwang panggana, nin pagkabirhen asin pagkamartir. Warasan, namimibi kami sa bagsikay ning sakramento, namantang makusog ming dinadaog ang gabos na karatan, magkamit kami kan langit non na kamurawayan. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Salamat po sa inyo gabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa tuya pong altar, sa choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, lalong-lalo na sa tuyang birthday celebrator, si Ate Ines. So, happy birthday po. And sa inyo po gabos. See you tomorrow at the same time and same place. Ang kagurangnan mapa sa inyo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mabubuton, asin may herakon, anama an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Thank you po and good morning.